Kemudian orang yang uzur naik haji karena mumang, jadi tentang pesawat. Nyoe keu jawaban jih harus takalon ék na lé han jeuet. Meunyoe lôn peugah ju langsong ka jeuet, padahai treuk mumang geubacut agai. Muntah geubacut ka hana jadeh lé jak haji gara-gara nyan, nyan hana. Jadi, meunyoe tentang keuuzuran, harus kita lihat uzur gobnyan nyan peue memang uzur benar-benar yang memang hana mungkin. Ya, jadi meunyoe ka memang beutôi-beutôi dah hana mungkin trok keudeh ju leumoh geu ini itu nyan, ka lheueh pernah geuék-ék beurokon trok keudeh memang siteungoh pingsan, nyan baru hana wajéb ata nyan karena na uzur. Tapi harus takalon lé dubna keuuzuran, tidak boleh ini menjawab secara umum. Hukumnya tidak boleh menjawab boleh ataupun tidak boleh, nyan hana jawaban lagèe nyan. Tapi harus kita melihat sejauh mana keuuzuran yang mudarat. Karena yang mudarat badan tidak boleh juga. Hai meuidéh mantong gadôh harta, jeuet keu uzur daripada jak haji. Binasa jiwa, jeuet keu uzur daripada jak haji. Nyan uzur gobnyan nyoe putra ék binasa jiwa, meunyoe hana, insya Allah, neuék ju kapai, troh keudeh sehat.